Sixth Schedule ni Constitution 163D chwng appointment khai rikha, chini village council, chini zonal development committee, sub zonal development committee, land allotment committee. Rajya sarkar abono maniya. Norokni village chairman rokno chwng maniya, borok election bai bataiwi kwplai wngmani ya. Othocho under the Sixth Schedule ni Constitution o chwngno 163D o chwngno empower khaijago chini Chief Executive Committee member no bonai. Aboni bagwi no essential village committee ni election dakti dakti khainani bagwi. O Rajya Sarkar tabuk interference khai chini o kok khanaya. Jora pai si thangkha, jora pai lai si tongkha, sogwi si tongkha, hai phano se chini hinkhe chongbari ni din sakhai ni bagwi no chwng tini oro achogwi kha tongmung phunukhlaio. Tabuk Greater Tripura, 125th Amendment Bill. Tamni bagwi chwng sani ma tong. Norok sai mano, Bharat borso ni Constitution ni 244(1), 275(2), abo bai 1985 bisio Bharat borso ni Songbidan no amendment khaiwi Sixth Schedule ni raida swnamjago. Sixth Schedule ni raida swnamjakmani yagulo chwng tabuk bwswk manwi tong, chini phan bwswk tong. Ang Constitution swnamwi rikha hwnkhe, o Constitution no swlainani inherent right tongo hani bwsarokni. Chwng o hani bwsarokni hinwi chwng kok salaio. O hani bwsarokni chini right, inherent chini right tongo, chwngbo Constitution swnamnani, chini right ano chwng swnamnani. Aboni bagwino chwngno Sixth Schedule ni bisingo Autonomous District Council, autonomous ni shobdo wngkha sak sak baithangno naikolnani. Saka phongmang. Oro samung tangna naikhe bo oro samung tangwi gothaiya. Oro romna naikhe bo oro warung kocho, pherai kocho, yakhrai kocho, jotoni chini department. Chini ta, chini borom gwnang Honorable EM Fishery, TW borom gwnang Sir Animesh Debbarma. Education and social welfare yapharjak. Fishery bo haino ordek yapharjak, education bo haino naidi bwswk junior basic jora se yapharjak, chini thani odhikar se. Othocho ADC no jokhon power of transfer yapharjak.